Rebeka. Si. Komo estas? Adio, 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 mi amiga. Komo estas i tu? Ke estas aziendo? Na, esto aparejando un poko para Rosh Ashana. Merki un poko de altramuz i klavos de komer i lechuga, sharope blanko, kualo keres mas? Viktoria, ya la yamates? Tu ija? A mi ija, deshala, eya no le plaze hamsi, merki hamsi. I le dishe ke va a azer na, va a aparejar la subia. La subia se aze kon esto, saves? Es de melon. Esto. Si. I lo va a pilar bueno. Esto se beve. Bravo. Maraviyas. I le dishe esta Viktoria, ya va a azer malebi, i keshkut, i sutlash, i tavuk yoksu, kualo keres mas? Ven i kome, eya no le plaze nada komer. Le dishe, a, keres una kupa de agua ke te de, ijo? Ya keres? Na, tengo esta makina ermozo. Keres bever? No keres? Ayde, shana tova ke se aza a todo. Amen, amen, amen. Amen. I ven, ven, te va a darte un poko de la subia, kon kazandibi esta bueno. Mersi muncho. Ayde.